Gurichingmarak na·a A·chikska aro jatska, chinga Bangladeshni A·chikba A·chikan, na·sing Meghalayani A·chikrangba A·chikan, aro na·simang A·chikrangba angna support ka·enga, uandake angaba na·simangna support ka·enga, na·simangna ka·saani gimin chanchiode salantiode gurichingmarak na·a ka·sapae, nang·ni copyright claim on·gipa video-ko na·a ra·galpachina ineba, ia video-ni through nang·ko mol·molatenga. Hello, ripengrang, nisoenggipa sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona, dakeming da·alde uan Madam Altha Momin-ni suk ong·jani gimin ong·enga mo. Bia maina suk ong·jaana da·o na·songna aganatgen mo. Bia Madam Altha Momin Sir Antu Rijilni gitko bia cover ka·achimna, dakemna bia cover ka·ani gisepo jasni ong·ahana mo. Jasnini gisepo bia bini cover ka·gipani views-ara 19 views ong·achimna mo, uno da·o jasnini gisepo biko copyright claim on·ani gimin bia suk ong·jae video-ko tariatenga mo. Sir Antu Rijilna mol·mole video tariatgipako an·ching joljol niangskana mo. Sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-ona, dakemingade da·alni video-de ian ong·gen, Sir Antu Rijil Marakko angni mol·molani video ong·enga, dakemingade anga angni YT-ko kuliani somoio anga video content-rangko tarichina changjani a·selo anga Sir Antu Rijil Marak oe nang·ni video-ko anga cover ka·achim. Dakemingade cover ka·ani gisepon da·o cover ka·aoni ua jasni ong·pilaha. Dakemingade ua jasni ong·ani giseposan angko copyright claim on·aha. Uni gimin anga ua video-ko remove ka·naba anga ka·paka. Aro ua video-ko donaba angna namja. Uni gimin Sir Antu Rijil Marak na·a A·chikska aro jatska, chinga Bangladeshni A·chikba A·chikan, na·sing Meghalayani A·chikrangba A·chikan, aro na·simang A·chikrangba angna support ka·enga, uandake angaba na·simangna support ka·enga, na·simangna ka·saani gimin chanchiode salantiode gurichingmarak na·a ka·sapae, nang·ni copyright claim on·gipa video-ko na·a ra·galpachina ineba, ia video-ni through nang·ko mol·molatenga. Ia video-ko na·song ro·genchim ong·oba chakchikgija nisoanina na·songko mitelbea mo ripengrang, dakeming Sir Antu Rijil Marakkoba mol·molatna sikenga. Na·a ia Madam Altha Momin-ni git, nang·ni gitko suk ong·en, kusi ong·en, nang·ni gitko namniken bia cover ka·paha mo, dakeming cover ka·ani gisepo na·a biko copyright claim on·anakon, dakeming bia bini suk ong·gijaniko mesoke nang·na video-ko tariataha mo, na·songna na·aba nikengnok, angni video-oba nikenggen, aro bini video-oba nikna man·gen mo. Dakeming anga bini video-koba link description box-o anga ka·mao on·atgen mo. Dakeming iarangsan ong·aigen. Sir Antu Rijil Marak na·aba A·chikska ong·e, A·chikskana ka·sagenchim ong·ode, na·aba ua video-rangni, ua video-o copyright claim on·gipako na·a ra·gale galpa ong·ode, nampagipigenchim mo, ripeng mo, sir, dakemingna iarangsan ong·aigen, ripengrang. Na·song video-ko namnikgenchim ong·ode, like, share, subscribe, aro bell icon-ko sikdepna gualpanabe mo, ripengrang. Nisoenggipa sakantiko mitelbea. Bye bye.